Kedamtang Matijong niphai 9 arni Plenary Hall, Vigyan Bhavan, New Delhi along 2003 lapen 4 aningkan abaha aphan Handicrafts Award Ceremony paman ponlo. Bangso ahut Assam mate Karbi Anglong pen sitame Sangpi Sabina Teronpi chelongdunsi Karbi Anglong mate Karbi akhei aphan nongme vanpilo. Langdamlo pulote India President along pen Karbi Anglong angbong award kechodengdun longcheng abangpi pulote Sabina Teronpi si athaksi along amen keklangdun tahaipo. Bangso award kelongdun aputhak Sabina Teronpi Diphu nangchelesi kedamtang Matijong niphai 11 aningve porphai 8 malom Arboretum cum Craft Center along kedo cafeteria along karcho ajaimek padopon. Bangso ahut alangli Teronpi pen kaningjepon ateng ke neli labangso anong-e kelong abangke Karbi Anglong arat nangkacherap nangkachetudun lapen rat ahirjume pen ajoksi longponlo pusi ningjepon. Neli craft apharman pini President of India neliphan labangso award nangkepi apot neli ning arongpiklo lapen Karbi Anglong apharman aphan khei apharman neli ning arongpik an. Labangso 2000 aningkan pensi neli keklem society ta halaso ahut si neli society ta 2000 aningkan si neli registered kakorilo. Neli award kachodengdun ahut Karbi Anglong mate Diphu pu amen keklangdundedet alam abangke neli society registration keklem ahut abangke Jorhat si head office haladak si klemdam nangkok. Laso ajok haladak keledun abangke Jorhat pensi paledun nangkoklo. Lasi nelitum aphan mate Assam along pen keledun atum an aphan abangke Jorhat pusi hangpon rong titilo pusi rat aphan klardak pen Sabina Teronpi pen thanpon. 2023 labangsi neli abangke All Assam pen longlo. La All Assam pen kelong setame Jorhat pen pusi pudet titi, office ke Jorhat amat. Anke non 2024 labangke Mising si kelong. Setame alangphan seta Jorhat pusi pulo. Komat ma la All Assam atum kelong atum an aphan ke Jorhat pusi office hadak si dokok titi amat. Lasi anke haladak Delhi along abangke bang country tho India angkang pen mati di state state pensi vangpo, anke netum abangke Jorhat, Jorhat lasonsi nanghangdet titi. Mane office an pen a-director haladak, a-director atum ta haladak nangtum Jorhat ke, nangtum director ke, pupo Jorhat, Jorhat pu lason hangdet titi director atum seta nelitum aphan haladak nangkelangdun, kodak ma kecho, cholong ma, cholongle ma, ma kodaksi kedam ma, lason nangchelangdun ke latumsi nangchedunpo lapuson. Anke lapuson amatsi Jorhat pudet seta Karbi Anglong pen lo he. News report, KTV News.